Komunidade B2 lamenta tebes tanba xefe aldeia no delegadu balun abandona knaar hodi bá servisu iha Austrália. Komunidade aldeia B2 hato'o lamentasaun ne'e liuhusi konferénsia da imprensa, tanba durante fulan hira nia laran, xefe aldeia ho delegadu balu abandona servisu hodi bá buka fali servisu iha rai-liur. Situasaun ne'e halo komunidade iha aldeia refere difisil tebes atu trata dokumentus wainhira presiza urjente. Komunidade B2 mós hato'o ona situasaun ne'e ba autoridade lokál nivel suku to'o postu administrativu Cristo Rei, maibé seidauk iha solusaun. Públiku tomak katak ami, komunidade aldeia B2, suku Kamea, sente preokupa no triste, tanba ami-nia xefe aldeia no delegadu abandona ami komunidade bá servisu iha Austrália iha tinan ida resin ona. Tuirmai mak xefe aldeia, ami hato'o kompletu, tuirmai mak xefe aldeia atuál, señór José Pereira, bá servisu iha Austrália iha fulan Fevereiru 2024, durante fulan 5 nia laran. Depois de nia fila mai, nia asume nafatin hanesan xefe aldeia, mezmu ke nia kontra ona lei númeru 9. Depois de liu tiha fulan 3, xefe aldeia bá tan servisu iha Austrália iha fulan Novembru 2024, sein koñesimentu ba komunidade. Tanba hetan suti husi xefe suku ou Konsellu do Suku Kamea, señór Matos da Costa maka suporta. Rua, depois de liu tiha fulan ida resin nian, delegadu aldeia B2 mós bá tan servisu iha Austrália iha dia 2 fulan Janeiru 2025 to'o agora, sein koñesimentu ba komunidade. Asuntu refere, ami hato'o ona ba xefe suku, asuntu ida-ne'e, xefe suku hatene maibé nonook de'it, la resposta ruma ba komunidade ninia preokupasaun. Hatán ba lamentasaun ne'e, xefe suku Kamea, Matos da Costa hateten, xefe aldeia B2 la abandona nia servisu, tanba xefe aldeia interina sei iha atu atende bainhira komunidade presiza atu asina dokumentus ruma. Tanba kondisaun ekonomia, nia bá tiha servisu iha Austrália. I nia halo karta koñesimentu mai ami. Nia halo karta koñesimentu mai ami, inklui mós ba postu administrativu. Tanba ne'e mak tuir lei ne'e ami delega ninia kompeténsia da aldeia ne'e ba iha delegada eleita. Iha aldeia ne'e iha ema na'in-tolu de'it, delegadu, delegada ho xefe aldeia. Mas kuandu xefe aldeia ida la iha fatin, delegadu, delegada ne'e iha direitu atu asume kargu. Ne'ebé ita kargu ne'e ba hela delegada eleitu. Mak agora asume hela xefe aldeia interina. Agora ami orienta ona ba delegada interina atu halo enkontru nivel aldeia, nivel aldeia, hodi halo akta de aldeia ne'e, para nomeia fali delegadu ou delegada foun. Mas to'o até agora seidauk iha enkontru. Tanba razaun xefe aldeia interina ninia preokupasaun balu, tanba ne'e mak seidauk iha enkontru. Tanba ne'e ami husu ba komunidade sira lamenta ho buat sira-ne'e, ami hanoin katak ita ko'alia tuir lei de'it. Ita lalika iha interese ruma ka, ou ita-nia interese ruma tama iha be Konsellu do Suku ne'e. Tanba ami hatene katak xefe aldeia la iha fatin, mas delegadu, delegada iha ne'e hela. Ohin lalais delegadu mós arranka tanba razaun ida mak sira-nia insentivu ne'e sira hetan uitoan liu. Entaun sira tenke buka meius oinsá para bele hetan netik servisu. Aldeia B2 iha uma-kain besik 200, ho populasaun besik 900. Enkuantu suku Kamea iha aldeia 13, no uma-kain hamutuk 2.600 resin, no totál populasaun hamutuk besik 13.000. Ekipa kobertura, GMN.